Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ra gone o ni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One, sarava tale tiko ga mai na FBC TV, na gauna vakarautaki na Vakekeli. Vakavinavinaka tiko ena noda gauna ena macawa oqo ni tiko na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu, ena vuku tiko ga ni veiulutaga se qai tekivu na yabaki. Da donumaka tiko yani na vula o February ni da sa na vakanamata tiko yani kina oqo ena veika eso e vakarautaki tiko, ka rawa ni na vukei kina na bula ni marama, na gone ena veika e dau tarai keda. Sa kidavaki Lavinia ena noda gauna vakarautaki ena Vakekeli. Bula vinaka Lavinia. Vinaka, bula vinaka Nai. Ni mai cava tiko na yabaki, au kila ni na dau tu na veituvatuva eso dau vakarautaka, na kena raici lesu tiko ga kina na veika a qaravi tiko mai, se ra sotava na marama, ka rawa ni daru na qai goleva tiko na ulutaga o ni vakarautaka tiko ena siga nikua. Vinaka Nai, au kila ni na kena mai cava tiko na yabaki sa oti, ni keitou raica vata tiko na veimarama ra gole mai na valenivolavola. Keitou raica ni dua na ka e toso cake tiko ga na kena yaco tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Era na veika era lako curuma tiko na marama ena vuku ni veika era sotava na nodra loma ni vuvale. So era vakamavoataki na yagodra, na vosa e tau ena vuvale, ka vaka kina au kila ni daru a mai veitalanoataka tale tiko ga na dua na gauna na kena yaco tiko na kucu ena loma ni vuvale. Au kila ni loma ni yabaki tale ga oqo ni sa da mai yacova tiko qo na tekivu ni yabaki, sa tiko tale ga na veituvatuva eso ena valenivolavola. Au kila ni qai bera ni mai tekivu tiko na yabaki oqo sa dua na ka na levu ni kerekere mai na veikorokoro e sa tiko oti tiko ena loma ni valenivolavola, e sa na qai waraki tiko ga oqo na kena sagai me vakadeitaki na veitiki ni siga me keitou gole yani ena vuku ni veisureti sa tu. Vinaka Lavinia, ena vuku tiko ga ni au kila ni levu tu na veimataqali kisi dau goleva. A se vakaituvatuvataki mada na veileqa e dau tarai ira na marama kei na gone. O cei e levu duadua ena loma ni noda rai lesu ena yabaki sa oti? Vinaka Nai, au kila ni yabaki sa oti me vaka au sa vakaraitaka ni levu duadua na marama era gole yani na valenivolavola ni vosota, era lako curuma tiko na veivakamavoataki na loma ni vuvale. Au kila ni me vaka au sa tukuna ni so era moku, e so na vosa, e so na marama era tukuna vinaka cake me keimami moku. Ia na vosa, na veibula ni veivakatotogani na loma ni vuvale, e sa ra sega sara ga ni rawata. Vinaka, ena nomudou raica tiko na, au kila ni levu na italanoa ena vakasokumuni mai vei ira na marama, ka rawa ni da raica kina na veiduidui ni draki ni bula era donumaka tu era na noda marama. Ka dina taucoko Nai, au kila ni so vei ira na marama era gole yani, era tukuna ni dua na ka na bula ni veivakatotogani ena loma ni vuvale. Era sega ni, na wasewase mada, e so era kaya ni ra cakacaka o ira na tagane, o ira na yalewa era tiko voli ga i vale. Ia e dua na ka na bula ni veivakatotogani era lako curuma tale ga na marama. Na kena vakarautaki na isulu, so na marama ni lai yaco sara ni ra sa vakarautaka na isulu, yaco mai na sote, na neketai, na sulu vakataga, na sulu i loma, yaco na sitokini, e qai lai kena itinitini sara me daramaki na sitokini ena yava, ka vaka tale ga kina kena daramaki na vava. Ia qai so na gauna era qai dau tukuna, qai dau mosi, dau mosi vei ira me so na gauna me ra rogo toka me tarogi, e cakacaka nomudou nasi se sega, qai kena isau e sega, e sega ni cakacaka. Ia ni ra lako mai na valenivolavola, ni qai mai dau tukuni lesu vei ira, ia raica lesu mada na veitavi yadua o qarava na nomu loma ni vuvale. Dina beka ni sega ni saumi vakailavo. Sa ra qai rawa ni ra raica lesu kina o ira na itavi levu era qarava na loma ni nodra vuvale. Matai ni yadra, na otioti ni moce, na kena qaravi tiko na itavi ena loma ni vuvale. Dina kevaka e sega ni saumi vakailavo, e cakacaka tiko. Sega ni saumi vakailavo, ia e cakacaka. Na cakacaka era dredre ni ra vakacegu kina na loma ni dua na siga. Kila ni so na gauna era via vakacegu, e tukuni mai ni ra vucesa. Ia e dodonu me ra vakacegu. Kevaka da raica vakavinaka, e dodonu me ra vakacegu. Ia ni keitou dau lai caka vuli vei ira na marama, ni dau tukuni, ena gauna ni vakacegu kina, ni moce vakavinaka, so era tukuna sega. Baleta ni ra se tiko tale na nodra vakanananu ni so tale na cakacaka e se tu, dodonu me qaravi na loma ni siga ya. Ni tukuni na veivakamavoataki, au kila ni kevaka e mavoa ni laurai, kaya mada lau vacu na mata, se na veimavoa eso e dau yaco, Au kila ni na oti ga, oti yani. E dua na tikina ka rawa ni da kaya ni veivakamavotaki levu e tara tiko na bula nikua, sa i koya na mavoa ni yalo, e. Na yalo o keda na marama kei ira tale ga na gone. Ka dina, na, au kila ni so vei ira na marama ra gole ni valenivolavola era tukuna sara ga. Vinaka cake me keimami moku. Baleta ni oti ga na vuce, oti na mosi, e sa oti. Ia ni yaco tiko e so na vosa, na vosa ni veivakalougatataki ena loma ni vuvale, na vosa ni veibeci, na vosa ni veivakarerei, ke o sega ni cakava qo, na ka qo ena yaco, e tukuni lesu na vosa me ra oka tale ga kina na veiwekani, e koya e dau tarai ira tu na marama ena veisiga. Dina sara. Vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni vakanananu oqo ni se qai tekivu tiko na yabaki vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna oqo. Oqo ena kena sagai tale ga me muduki ka vakalailaitaki sobu na veivakararawataki se na veika e dau vakayacori tu vei ira na marama. Ka dina, na, au kila ni so vei ira na marama era nanuma ni ya sa draki tu ni bula ena loma ni vuvale. Baleta ni ra qai tubu cake mai sa ra raica tale tu ga vei ira na tubudra, sa ra mai raica vei ira na tinadra, sa ra mai vakadadamuria tale o ira. Ia so na gauna e so vei ira sa tukuna, segai, sa sega ni dodonu me vaka tiko vaqo. Keimami sa oca, a sega ni dodonu me vaqo. Ia, ni da qai raica vei kemuni na marama ni vakarorogo tiko mai ena mataka, na sigalevu vinaka nikua. Au kila ni dau tu na veika e dau vesuki tu kina na noda bula. Ia au rawa ni doudou meu na tukuna, kevaka eda sega ni taleitaka, eda qai vakamuria tiko ga. Kena ibalebale o keda sa veitokoni tale tiko ga ena veika e yaco tiko, baleta eda sega ni cakava kina e dua na ka me da muduka. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na wekada na vakarorogo tiko mai, na sarava tale tiko ga mai na FBC TV ena gauna oqo, na gauna ni Vakekeli ena vuku ni itavi eratou qarava tiko na Fiji Women's Crisis Centre. Dua tale ga na tikina au raica tiko, Lavinia, ni gauna e qai tukuni kina na nomudou tabana, e levu era sa na dusi kemudou ga se eratou baci vakaitavi mai baleta na kena rawa ni lai voroki sara kina na bula ni vuvale. Ka dina, na, au kila ni levu vei ira na turaga era sa dau tukuna tu ga ni o keitou dau voravoralaka na bula ni vakawati. Ia, dua na ka me ra vakasamataka kina, kevaka era marau tiko na marama ena nodra loma ni vuvale, ena sega ni dua vei ira na marama oqo e basika mai na neitou valenivolavola. Era basika tiko mai na marama ena vuku ni veika sa ra sega sara ga ni rawa ni ciqoma, sa ra sega ni rawa ni vosota, ko era sa vaqara mai kina eso na gaunisala me ra basika mai kina, me ra mai taro vakasala. Ia au rawa ni doudou tale ga meu tukuna, na, vei ira na gole mai valenivolavola, na yalodra se lesu tiko ga i vale, era vinakata ga me ra tiko ga i vale. Ia da mai veitalanoataki ga na cava e rawa ni caka me rawa ni tagutuvi kina na ka e lako curumi tiko na loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara, Lavinia. Ena dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko yani vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna oqo. Sa dola tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732900 se 7373901. Ena veitukutuku eso ka rawa ni na wasei tiko mai ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, me vaka ni tiko na vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, Lavinia Tuitabu, ena noda gauna oqo. Lavinia, daru sa goleva tiko mai oqo ka na veivakamavoataki ena loma ni vuvale, ra vakaitavi ga vakalevu kina na turaga. Dau tutu yadua sara me dua na marama qai vakamavoataka e dua na turaga. Se vei na nomudou itukutuku se na veika e vakasokomuni nomudou valenivolavola. Ka dina, na, au kila ni so na gauna keitou dau lai caka vuli, so vei ira na turaga era dau vakaraitaka sara ga, era dau tukuna, sa qai so na marama era tu na gauna oqo sa ra marama viavialevu sara ga. Ia ni qai laurai vakapasede, e segai, e levu ga vei ira na, e lailai tiko ga na marama era cakava na itovo oqo, e levu ga vei ira na turaga, e. Au kila, na, ni da qai raica vata na veika e yaco tiko vei ira na marama. So vei ira na marama era vakuwai mada ga ni ra gade ena veivale era veitokatikivi. E so era tukuna se ra biubiu ga mai vale na gauna ni nodra lako mai. Sega tale ni ra bau soli tale vei ira na gauna me ra lesu tale, me ra lesu kovi ira na nodra itubutubu. So vei ira na gauna mada ga era ni ra cakacaka o ira na turaga, sega ni ra bau kila tu na ilavo ni veisaumi. Ena dua na ilavo ni veisaumi, na vica soti na yabaki na vakawati era sega tu ni kila e vica ena tiko na loma ni waqa ni vola, e. Kila ni, ia na veika era lako curuma tiko ira na marama. Kila ni so vei ira na marama era dau tukuni ni ra cakacaka era viavialevu. E sega ni da qai mai raica vata tiko vei ira na marama ra gole mai na vale ni volavola, era cakacaka, era lako curuma vata tale tiko ga na veika era lako curuma tiko o ira, o ira era sega ni cakacaka, e, na veika era lako curuma tiko na nodra loma ni vuvale. Kila ni era lako mai vei ira na marama era cakacaka ni ra veisaumi, sa dau tukuni vei ira na sau ni gunu, na sau ni yaqona, na sau ni tavako. Me ra solia. Ia ko li me ra qai lotu toka o ira na marama, na qai tukuni, i vei na nomu lotu kevaka e sega ni solia. So vei ira na turaga, ni era mai tukuna o ira na marama na nodra loma ni vuvale, vaka ga sa tiko na bobula, sa tiko na tui. Ena, ia ni veitalanoataki na cava na vuna era kaya kina ni sa tiko na bobula, tiko na tui. Baleta gona ni ra cakacaka qai vakayacori tale tu ga vei ira na itovo ya. Qai vanua ga e via luvata kina o vu ni turaga na nona isulu, ena luvata sara tu ga ya. O vu ni marama na qai lako mai, na qai mai tomika na isulu me qai biuta na vanua e dodonu me biu kina, e. Ia na veika me vakayacori tiko vei ira na gone ni kana me ra kana. Ke sa mateni mai, me vakatakata vinaka tu yani na kakana ena gauna e lesu mai kina. Ke sa lako mai e mai noka, ia me yadra mai me sa vakarau na Fiji Times, me vakarau na juice batabata, me tavaki koya na gauna e yadra mai kina. Ia qai ni ka mosi kina nai, ni ra lako curuma tiko na marama, ia sa ra mai vakaitavi tale tiko ga kina na gone. O ira na gone me ra vakarautaka tale ga na ka qo vei ira na tamadra. So na gauna era vakaukauwataki na gone, sa wawale mai ena vuku ni lako tu mai ena gunu, me qai ra mai ia na gone na veimasi. Veimasi, me mai toka tale ga o tina ni gone, me mai toka, me ra vakaitavi kece tale ga na veika e gadreva o tamadratou. Vinaka vakalevu sara Lavinia. Sa dua na itukutuku baleta ni o kemudou dou veimaliwai, dou veitalanoa vata kei ira na marama, ka sega wale ga ni o koya na kisi qori, e levu tale vei kemuni na duavata mai na noda gauna oqo, tarai koya tu na veimataqali leqa ka sotavi se talanoataki tiko ena noda gauna oqo, sa dodonu meda veitalanoataka ena noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Au via tokona tiko na marama. Bula vinaka. Baleti ira na marama, era dau sega ni kila tu na turaga na nodra veiqaravi veibiu tu na marama. Tiko bula na nodra mai na mataka lailai. Era tiko ni dua ni sa dau moce lewe ni vale, era veiqaravi ga. Sa vakatoka na mataqali bula va. Sa vinaka na sikiva ka rawa ni mada ga ni bau kacivi. E dua mada na workshop raraba, e dua na vanua rawa ni qaravi kina me taucoko ena turaga mada ga me ra lai rogoca na vakamacala ena noda vulagi dokai ena siga nikua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai ena vuku ni vakanananu ka kau tiko mai ena mataka, ena noda gauna ni Vakekeli. Au kila ni e dua na itukutuku e veibolei mai vua e dua na turaga, mai vua e dua na tama, ena vuku ni nona nanuma tale ga na bula ni marama. Io, kila ni keitou dau caka vuli tiko, Nai, vei ira na turaga ko era vakavinavinaka vakalevu ni sa tiko na kauwai. Kila vei kemuni na turaga vakarorogo tiko mai, ke ni vinakata mo ni vuli, ia na valenivolavola e dau gadreva ke se bera ni vuli o ira na marama na nomuni tikotiko, na nomuni koro, e gadrevi me ra vuli rawa mada e liu o ira na marama, vuli oti na marama ni qai vuli na turaga. Na qai oti au kila ni sa tiko tale ga na loma ni neitou tuvatuva me keitou na qai lesuvi kemuni yani. Ni na qai tiko taucoko na marama kei na turaga me keitou qai lai raica se na veisau cava e yaco ena gauna e caka oti kina na vuli ya. Vinaka vakalevu sara Lavinia, au kila ni e dua na vakanananu vinaka qori, e? Sa i koya ena gauna ni vuli, ke ra vuli na marama, era na talaucaka mai na veika me baleta na ka e yaco tu vei ira, o ira na turaga ni ra vuli taudua, e rawa tale ga ni ra na tukuni kataka mai. Au kila ni dou sa na vakadinadinataka tiko ya. Ka dina, Nai, au kila ni na da tiko mada ga na noda loma ni vuvale, au kila vei keda na marama, e dau dredre ni da dau tukuna vakadodonu na ka. E so na ka da sega ni taleitaka. Ia qai dau laurai na gauna ga, na gauna eda qai doudou kina, na gauna me da tukuna, na gauna eda rarawa tu kina. Ia e sega ni o keda duadua wale ga. O ira tale ga na turaga era dau E tiko tale ga vei ira na draki ni bula ya. E dau dredre ni ra tukuna vakadodonu na veika era sega ni taleitaka, era qai tukuna tale ga na dela ni cudru. Eda qai raica vata ni rau kaukauwa ruarua tu rau oqo, ena cava ena rawa ni ciqomi ena dela ni kaukauwa ya, e? Kila ni sa na dredre ga, ena dredre. Ia vei ira era sa vuli oti, vei ira na turaga, kila ni keitou vakadinadinataka dua na ka era dau raici ira lesu. Era raici ira lesu na veika era cakava, era veivutunitaka sara ga. Vinaka vakalevu, vinaka La, eda duavata tiko ena gauna ni Vakekeli, dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakanananu ni na gadreva mo ni na wasea, a rawa ni qiri mai ena gauna oqo, me rawa ni na vukei tiko kina na bula ni vuvale ni se qai tekivu tu na yabaki. Ka dina, ka dina taucoko, Nai. Lavinia, ena vuku tiko ga ni raici lesu tiko ni veiqaravi dau vakayacora, e? Au kaya ni sa tekivu na yabaki oqo, sa tu tale ga na ituvatuva. Vei ira era na gagadre tiko mai me na baleta tiko na cakavuli. Na qai lesu tale ena tikina oqori ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na Radio Fiji One, na Domo i Viti, salavata tale ga na kena saravi tiko mai na FBC TV ena gauna ni Vakekeli. Au lesu tale mada ga ena vuku ni veiqaravi dau vakayacora. Dau sa kila ni sa yaga na cakavuli, kau kila vei ira era duavata tale tu ga mai na noda gauna oqo, era na gagadre me ra vuli. Ia me vaka ga sa vakaraitaka tiko, era na vuli mada e liu na marama, ra qai vuli mai na turaga. Ka dina, Nai, ia kila ni sa, ni e sara na, so ra na kila tiko na valenivolavola, kevaka ra gadrevi me lai vakayacori na vuli, rawa ni ra qiri tale ga mai, tou na qai veitalanoa tiko na naba ni talevoni me ra qiri mai kina. Ni qiri mai, da qiri, tou na qai, da na qai veitalanoataka kina na veitiki ni siga eso me caka kina na vuli. Ia keitou na gadreva me, e vinaka me caka mai vakaivola, e? Caka mai vakaivola, ke ra gadrevi na so era cakava tiko mai na veiyabaki sa oti, kei na so tale ga era sa tiko qo na loma ni volavola, era sa vuli tiko vakatikina. Rawa ni dua na koro e va tiko, dua na tikina e va, lima tiko na kena koro. Era veitalanoa ira na veituraga ni koro, na veitikotiko ya, ka vaka kina vei ira na veiliuliu ni soqosoqo vakamarama. Ra veitalanoa, caka mai na veisureti. Sa qai caka na kena veitalanoa ena veitiki ni siga eso me vakayacori kina, kei na iwiliwili me ra tiko ena loma ni vuli. Au kila ni vei ira na tiko mai vakayawa, e vinaka me sa lai veitaravi ga. Me lima na siga ya, me ra vuli tolu na siga o ira na marama, qai vuli e rua na siga o ira na turaga. O ira na turaga. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki qo ni Vakekeli. Ena vakatataro se o ni na gadreva mo ni na taro e vakasala, ena vuku tiko ga ni veiqaravi ni Fiji Women's Crisis Centre, sa tiko na kena vakailesilesi Lavinia Tuitama. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Ni bula vinaka naita. Au e dua ga na noqu rai vei na vulagi dokai na siga levu nikua. Na itukutuku dina taucoko e tukuna tiko ena gauna oqo. Sa kila na qai tovolei tale mada mai na nomuni talevoni. Vinaka vakalevu na vuku ni kauwai tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Sa dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Ena vuku tiko ga ni veika eso ni gadreva mo ni na wasea. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Hello. Ia ni sa bula, qo na gauna ni veitalanoa ni Vakekeli. Ni bula vinaka. Ni bula, ni bula. Ni bula vinaka. Vei dua nomuni icau? Io, Adi Walesi. Au via kerekere tiko ga vei ira na noda vulagi. Toki Vunivadra ga koya. Au kere veivosoti tiko ga vei ira na marama na tinada. Vaka tale ga kina vei ira na kena gone yalewa ena veiyasai Viti, vaka kina rogo tale tiko ga na veiyasai vuravura. Gusu keimami tiko beka ga na turaga na yakavi ni siga vinaka nikua, ke tiko beka dua na neimami malumalumu vei kemuni ena loma ni yabaki sa oti, dua tale na yabaki vou sa tu e matada, na 2017. Au kerei keda tiko ga na turaga na cauravou meda veitauriligataka baleta tiko na ulutaga vinaka na siga vinaka nikua. Qori tiko beka ga na kere veivosoti vei ira na tinada. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau mai Vunivadra, taukei Vunivadra. Sa cau tiko mai ni dua na turaga tama, dua na iliuliu ni vuvale oya, au kila ni o rogoca vinaka toka Lavinia. Ka dina. Ka dina, io, kila ni sa ni dau caka na vuli era dau kere veivosoti dina o ira na turaga, e. Ia, kila ni sa kere veivosoti tiko mai na noda itokani e qiri tiko mai nikua. Kila ni na tarai tale tiko ga kina na yalodra o ira na veituraga era vakarorogo tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Au kila Nai, au na via wasea tale ga ni so na gauna keitou dau lai caka vuli ena veikorokoro, so vei ira na turaga au kila ni ra vakayacora sara tiko ga na itovo oqo, e vaka e vakatatao tu ni nodra lako mai me ra mai vuli, e. E vaka era rerevaka o ira, ia, au qai nanuma dua na turaga sa kila ni qai bera ni mai curuma o koya me mai vuli, sa mai talanoa oti tiko tinadratou ena vuku ni veika e vakayacora tiko na turaga oqo. Ena gauna sa mai vuli kina na turaga oqo, koya qai lako ga mai na karua ni siga, e sega ni tiko na imatai ni siga, sa karua ni siga sa qai mai kaya tiko o koya, "E, naita, o yau meu a se vuli ga na imatai ni siga." Au kila ni so era dau rerevaka, ia e vinaka me ra vuli, baleta levu, baleta ni sa draki tu ni bula na dua na gauna mai liu. Eda nanuma tu ni sa itovo tu ni draki ni bula ya, me da vakayacora tu na itovo ni veivakalolomataki qo vei ira na marama. E vinaka me ra vuli, me rawa ni ra kila kina ni so vei ira era sega tale tu ga ni kila ni so na ka era vakayacora tiko e sa okati tiko vakalawa. Qai sa bibi na lawa na gauna nikua. E vinaka me ra vuli, me ra kila, me rawa ni ra vakayacora kina e dua na ka, me rawa ni tini kina na veika e vakayacori tiko na loma ni vuvale. Vinaka vakalevu sara na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Isa, Kekeli. Ni bula vinaka. Alo? Ia, ni sa bula kemuni. Isa, au kerekere. O yau dua na turaga. Au sa yabaki 72. Au raica toka na veitalanoa lako toka na siga levu nikua. Au raica toka, e dina sara, au sega ni tokona o yau na nomuni dau vakalolomataki na marama. Ia e dua na yasana au raica toka yani, e so na yalewa sa bau dredre dina sara, sa yalo kaukaua sara. Baleta o yau, na watiqu, au sega ni dau mokuta se au cava, au dau vosa tu ga. Ia au raica mai dua na vale e volekati au toka qo, e rau cakacaka ruarua. Sa dua na ka na noqu dau lomani tagane, e ovisa na yalewa. O tagane, na ka kece ga me yaco mai ko watina sa vaka ga e dua na taki e loma ni matavuvale. O watina levu na gauna sa dau lai suka mai na cakacaka sa soqi toka ga. Au sa dau veisaisa tu na ivakarau kei na veika eso na draki ni vuvale vaka tu ya. Ia au kerekere, de rawa ni so na gauna me dau dikevi tale ga ni neimami yasana tagane. Na sega ni dua na soqosoqo beka e rawa ni keimami dorogo kina na domo i keimami me vakataki kemuni. Ia, au na, ya noqu rai ga vakaitubutubu e dua na matavuvale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai kei na cau tiko mai ena noda gauna oqo. Au kila ni ra dina, e sega ni dua na isoqosoqo e dau tutaka na veika me baleti ira na turaga. Me vaka na itukutuku e lako tiko mai ya. Na gaunisala ni noda raica na yasa ruarua, na kena laki tarai cake e dua na vuvale. Ka dina, na, au kila ni dou sa ra taroga tiko na cava na vuna a sega ni dua kina. Sa kaukaua tiko qo na soqosoqo ni marama, a cava a sega ni dua kina na nodra isoqosoqo na turaga. Ia au kila ni eda na vosa tiko ga vakapasede na veika e yaco tiko. Ni dua beka baleta ni levu ga vei ira era vakayacora tiko na itovo oqo vei ira na marama, koya tiko ga kina na isoqosoqo ni marama, e sega ni tiko na soqosoqo ni turaga. Ia au sega niu tukuna oqo meu mai vakayalolailaitaki kemuni kina na turaga. Au sega tale ga niu tukuna oqo meu mai, meu rawa niu sabaya kina eso na vakasama e kau cake tiko mai, e. Vinaka vakalevu, e lesu tale ena tikina oqori ena dua mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ni sa kidavaki tale tiko na wekada na dau vata tiko mai na gauna ni Vakekeli ena vuku ni ulutaga oqo na veivakamavotaki. So era kaya ni veivakamavotaki na gauna ga e mavoa kina na yago. Tiko tale ga na veivakamavotaki ena vuku ni yalo. Ka sa dola tiko kina na talevoni kevaka ni via cau mai, 3220900 kei na 7739001. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, bula vinaka. Ni bula vinaka. E dua na rai, dua na vakasama. E sa tabu kevaka e dua na tagane lako mai tara na watina, lewai. Kevaka vinakati koya, beso yalewa, wili vaka-rape. Io, kevaka e lako tagane, lako yalewa, lako tagane, lai kauta mai dua na yalewa sauma. Me rau mai moce vata dela ni lawa, dua na lawa qo se sega. Vata qo e raica kina qo me da taura sa na ruarua. Tara na tagane me sivia, kevaka vinakata na yalewa na tagane, vinakata na watina, bese na watina, qo sa wili vaka-rape. Io, vakacava ka tagane lako lai kauta mai dua na yalewa sauma, me rau mai tiko vata, me rai tu na watina. Kau sa bese, kau sa saumi ka qo. Ia na lawa tiko i ke se sega, au na taro. Na vale. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara ena vuku ni taro gole tiko mai a Lavinia. Vinaka, au kila na taro e yaco tiko mai ya, e yaco sara tiko ga vakalevu. E yaco tiko vakalevu vei so na marama. Au kila ni so vei ira na marama era sa ra soli ira tu vakavoraki ena vuku ni dua na vosa. Au kila na taro lako tiko mai e dua na vosa ni veivakarairai tale ga era dau sotava tiko vakalevu ira na marama. Ni o na sigi soli iko qo, o na lai kauta mai na marama qo. Ia, vakalawa, au kila ni sega ni dua na lawa e vauca tiko ya. Kevaka e vinakata me lai mocera tale e dua tale na yalewa, sa yaco sara tiko ga na gauna qo, e yaco vakalelevu. Ia da qai raica vata tiko o cei e mosi tiko kina na yalona. Qai da taroga tale, qai vei na loloma? So na turaga ke cakava, ke ra sa vakamasuti ira ga na marama sa ra sega, ka ga sa ra cakava ke tiko vei ira na yalo ni loloma, era na tarovi ira ena so na ka e yaco tiko mai, vaka na taro e lako tiko mai ya. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Hello. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Hello. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io. Qo e dua na turaga. Dua na ka e laurai vakalevu tiko. Raica sa Viti taucoko beka. Na soqo vakavanua, na soqo vakalotu. Ni dua na tukutuku ni kana e yaco mai vanua da tiko. Vakavanua e vakayacora tiko na soqo. Sa mai vakavanua, taki mai tu na itukutuku vakavanua. E sega sara ga ni dua e malele me lai vakataka na kakana. E sa rogoca sara ga na marama na vakarau. Au rogoca tiko na nomuni vosa ena siga levu nikua, vinaka sara vakalevu na program nikua. Vinaka sara vakalevu, vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Oya e dua na itukutuku ni kena raici na veiqaravi ni marama. Na veigauna eda dau soqo kina, sa ra vakaraitaki yani, sa vakarau oti tu, o cei mai kana? E a beka na vakanananu e gole tiko mai ya ena vuku ni veika sa qarava tu na marama, kei na kena dau yaco tale tiko, sa dua mada na veivakalolomataki ya, sa veiqaravi marama. Au kila ni tiko mai kina na vakanananu ya, Lavinia. Ka dina, au kila ni e tukuna tiko na turaga ya na vanua ni soqo, vanua ni soqo. E ka dina, ni ra sa oca na marama, e dau vuqa na gauna, ia ni sa mai vakayagataki na kakana, era na qai kania tale o ira na vovo ni kakana, ko sa vo tu. Keda qai raica, ya ena gauna ni tiko levu. Ia da kauta lesu mada ga mai na loma ni vuvale. Da kauta lesu mai na vanua e tekivu kece yani kina na veika kece qo, ni vuqa na gauna vei ira na marama e mani vakarau tu vakacava na kakana, e kakana vinaka. E so na gauna sa tukuni tu ga ni kakana ca. Dina. So na gauna e vakarau yani ni ke mani katakata tu yani na ti, e sa tukuni ga mai ni ti batabata. Ceburaki mai na ti, ceburaki mai na veleti bele. O kila ni dua na buturara toka ni veivaluvaluti na loma ni bai ni kana. Ra qai rai toka o ira na isolisoli, ko ra sarava vinaka sara tiko ga, koya e dua na ka me da qaqarauni kina, ni ka e yaco tiko na loma ni vuvale, era sarava vinaka sara tiko ga o ira na luveda, qai vakadidike, qai tukuna ni vei so vei ira na gone qo, era lai yaco me ra lai cakava tale na itovo ga era raica tiko ena loma ni nodra vuvale. Vinaka vakalevu sara Lavinia, ni sa bula vinaka, a gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama naita. Ni bula vinaka. Qo ga na yawa. Vinaka. Au na vuli eratou cakava tiko na Women Crisis Center, dua na vuli vinaka. Oya au liu dua na turaga, au dau cata vakalevu na nodra dodonu na marama kei na nodra galala. Ia na gauna au qai dabeca kina na nodratou vuli a caka mai Nadi, au qai raica na kena vakaloloma na ka era cakava tu na turaga vei ira na marama. Na siga Vakarauwai ga sa oti, ratou dabe, ratou lewe vica na gone yalewa, keitou gunu yaqona i vale, ni ka 39 ni yabaki ni rau anniversary. Au qai tukuna vei iratou na gone yalewa ratou dabe tiko ya, dou raica na ligaqu qo. Nikua e 39 na yabaki, se bera vakadua niu sabaka na watiqu se meu vacuka. Baleta na vinaka ni vuli e caka tiko qo, ena qai lai kila kina na levu na mataqali veivakalolomataki. Dua sara ga dau kune vakalevu vei keimami na kai Nadroga. Ra lako vaqo na iteitei. Era dredre tu na marama na tavioka, na nodra ka, na cava, rubu, na ka kece, qai biuta tale vei ira na mataiva na isele, o Ratu Turaga me qai yabe wale tu. Sa vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga naita, kila ni vosa tiko mai ya, e vosa tiko mai ni sa vuli oti, sa vakadinadina, vakila tale ga na vinaka ni vuli. Ka dina, na, au kila ni vosa tiko mai na turaga, au qai nanuma, so mada ga na gauna na veimuri ena loma ni tauni, e. So vei ira na marama ni ra lako loma ni tauni, me liu tiko o koya qai muri tiko mai o koya na turaga. Keirau sa lako loma ni tauni, me kua mada ga ni veiraiyaki, me rai tu ga i liu. Ko li me qai vosa, sa qai dua tale na veitalanoa, e. Au kila au qai nanuma tale ga dua na marama qai tukuna o koya, keitou ni keitou lako i veikau vakaveitamani, o yau na dreke buka, na qai toka tale mai cake na taga tavioka. Na ka dina taucoko, baleta na ka ra lako curuma tiko lelevu vei ira na marama. E kau tale tiko ga mai na valenivolavola keitou vakadinadinataka tiko na veika e yaco tiko, e. O koti kedaru lesu tale mada ga na i koya na turaga koya e tukuna na ovisa na marama, e cakava kece tu ga na ka o turaga. Ia, so vei ira na turaga era turaga vinaka. E rau sa veitalanoataka vakaveiwatini, ni o yau na liuliu ni vuvale, qo na noqu itavi au na qarava. Kevaka eda qai raica tale ga ena liuliu. Kevaka sa dua na liuliu, au rawa ni tukuna ni o koya me cakava kece tale ga na ka, sa na qai dina kina na vukevuke ga e dau tukuni vei keimami na marama. Keimami me qai veivuke ga ena veika e sa qai lai malumalumu mai. Vinaka vakalevu sara Lavinia, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu. Vuku ni ulutaga eda vakaitavi tiko kina na siga levu nikua. Au duavata na vuku ni ulutaga oqori. Au vakanamata tu ni na dua na gauna me na lai qaravi tale ga mai na yasayasa Suva na vuli qori. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na itokani marama, au kila ni me vaka ga na ituvatuva Lavinia, mai Yasawa se mai na yatu Lau, vei ira na wekada ra duavata tiko na noda gauna oqo, ena ka marautaki mo dou na ciqoma tale ga. Ia na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa kidavaki kemuni tale tiko ena iotioti ni wasewase ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni duavata mai na wekada ena vuku ni ulutaga se qai tekivu na yabaki. Kau tiko mai na ulutaga oqo me rawa ni dua na vuvale vinaka na 2017. Ni sa bula vinaka na daku na wekada o yani, bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, na ka qo na, au ga au a vosa ni liu, na noqu tu na taro. Au qo, au na noqu matavuvale sa kavoro. Au mataboko. Biuti au na watiqu na saga vakavuravura a cakava, sa mani tu na vaqori na nomu dodonu. Lako, au na sega ni rawa ni veisautaka na nomu bula. Baleta na bula, iko lotu. Au vinaka tale ga mo kerea vei iko, mo tukuna vakadodonu vei iko, noqu bula sa tu kina oqo. O yau ga vata na Kalou na gauna oqo, vata ira binibini makubuqu tu oqo, vata iratou na luvequ. Au sega ni veileqataka oqo, oqori na nomu leqa o iko vua na Kalou. Na nomu lasa i tuba se na nomu oqori na nomu, au sega ni lewa iko tale ga, au se lewa na yagomu. Na ka ga tukuna vei iko, lako ga, lako vua na tagane oqo, rau sa tiko sara mai Savusavu na gauna oqo. Au sega ni leqataka kina na dua na ka, dua ga na ka au vinakata mo vakaraitaka keda na turaga. Toqo levu mo taura so na ka galu. Au a taro i liu baleta ke me vakacava ke a caka vaya na ka rau na me taura tale mai e dua na yalewa. Au gona oqo sega, au sa yabaki 17 oqo na yabaki na noqu mataboko mai na 2000. Ia na noqu bula au sa biuta ga vua na Kalou. Nikua au sa tiko na ka ni masumasu, na ka ni counselling tale ga ena vuku ni matavuvale. Au dua vata kei na marama, vata kei na nodra cakacaka tiko na soqosoqo vamarama. Au vakavinavinaka kina ni dolava tiko e dua na gaunisala vei keda meda raica na cava e vinakati, meda donu, meda muria, meda duavata kina. E sa vinaka vakalevu sara, au kila ni o sa na ciqociqo tiko mai na itukutuku a vakadewataki tiko mai yani. Bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia ni bula vinaka, qo ga i Kadavu. Vinaka vakalevu. Mo via cau yani na vuku ni bula ni vuvale. Au vakawati na watiqu e cakacaka. Au tiko qo i vale, au qarava taucoko tiko na cakacaka ni vale. Au veimei, tiko vale e dua na sitoa, au vakasitoa, au vakariri. Au sasamaki tiko i vale. Na watiqu e lako tu ya, keirau lotu ruarua. Dau vunau yaco o koya, au dau vunau yaco o koya, au sega ni leqataka na nona yali. Se dau leqataki na o koya na noqu yali. Dau lako na gunu yaqona, au lesu mai, tu na kequ, e va tu ya na bula ni rau vuvale. Keirau lotu Wesele ruarua, keirau dau vunau yaca ruarua ena lotu Wesele, ena koro keirau tiko kina qo kai. Keirau rogoca ga ni lako tiko na yaca qo, rau mai nanuma me wasea yani ni sega ni kena beka na ni da lotu beka se cava, na veilomani ga vakaveiwatini me na ubia na ka taucoko, e. Kevaka na tiko na sega na veilomani, ena rawa ni na yaco tiko e levu na dredre. Keirau lako ki Suva se tiko au lako o koya, sega ni dua na ka au leqataka. Sa dau vata, sa da tu noda veivakabauti, da veiwatini. Ko ka tiko na qori ni so na, eda duidui vanua, so na vanua ira na marama era dau lai teitei, ira na turaga era tu sara tu ga i vale. Vei keimami ke, e vale ni ka kece me neimami na tagane. Na kakana dina, na buka, na vakariri. Sa qai nodra ga na marama na savasava, keimami rawa mai qo mada ga au sova yani kana. Au vakariri, au veimei, au veisautaki na gone, gauna e duka kina, au bau veivoli. Au so na ka lalai vaya au cakava tu, bau vukea kina, baleta ni tou na qo na ko tu lai cakacaka. Vinaka vakalevu sara turaga naita, sa dua na itukutuku rogorogo vinaka e veibulai tale ga ena vuku ni nomuni itukutuku. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka Aunty Walesi, ia. Ni bula vinaka. E dua la na ka au nanuma, e. Kevaka da raica lesu na imatai ni veibuli, e. Dua ga na ka e caka i kea. O iko na yalewa mo vakasucu gone, ia. O tagane me kana mai na buno ni yadrena. Kena ibalebale na kena vakasama au nanuma o yau. Na kakana, na ka kece, na kena vakarautaki ni kakana, na ka e baleta tale ga na waqa ni buka, na ka kece e dodonu me nona tagane me kana mai na buno ni yadrena. Vakabauta e so na ka e caka tu, eda sa cakava tu qo, eda sega ni dau inau tu vei ira na watida, baleta o ira qo era sa mai vakasaqa tale tu. Ya noqu vakanananu ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai. Sa na vakarau cava na noda gauna oqo, kila ni na tu na via talanoa ena noda gauna oqo na veika era lako curuma mai Kadavu, da rogoca tiko ya, ka vaka kina na cau qai oti tiko ga mai qo. Ka dina na i vei kemuni na vakarorogo tiko mai na gauna vinaka qo. Au kila ni na lelevu, kila ni au rogoca tiko e so na vakasama e lako tiko mai e vinakati tiko na vuli, e. Vei kemudou na tiko mai Yasawa, e tadola tu na sala ni, e rawa ni lai caka kina vei kemudou na vuli. Ia na vuli, na neitou caka vuli, e sega ni keitou me ni qai kidacala ga keitou sa basika yani. Me kerei mai. Me kerei mai na vuli keitou na qai rawa ni gole yani. Keitou gole ga ena veisureti e gole mai vei keitou, e. Ko ka kina au kila vei kemudou mai Yasawa, e voleka vei kemudou na valenivolavola e Nadi. E rawa ni dou e gole mai vei kemudou. Ke sega mada ga ni oti qo, ke dou gadreva me dua na vuli, e rawa ni da na veitalanoa tiko na talevoni, au na qai tukuna na naba ni talevoni, e rawa ni da na veitalanoa kina. E, kena karua na i vei ira na turaga era vakayacora tiko na itavi ena loma ni vuvale. Kila e levu era sa tukuna, sega, keimami cakava kece tiko na cakacaka era cakava na yalewa. Ia au kila ni ira na qai, ira sa kila tale ga ira na kena vinaka e totoka kina na bula ni vuvale. Ia da qai raici ira ko era se sega tiko ni rawa ni ra cakava na cakacaka qo, e. Ia au kila ni sa tiko tale ga kina na noda dui itavi taucoko. Vei kemuni sa vakayacora tiko yani, sa raica tiko na totoka ni vuvale. E cava o ni na rawa ni cakava na loma ni nomuni tikotiko me ra vukei kina o ira na veimarama ko ra se lako curuma tiko ga na itovo ni veivakalolomataki? Vinaka vakalevu sara Lavenia. Au kila sa iotioti beka ga ni wekada qo, ia sa na daku. Sa na mai otinia mada ga na naba ni talevoni ka rawa vei ira na wekada era duavata tiko mai ena gauna oqo ena FBC TV, vaka kina na ciqomi tawa ni Radio Fiji One na Domo i Viti. Me rawa ni ra na qiri yani ni veitalanoa. E levu era via sereka na lomadra, na veika era lako curuma, ira na turaga, na marama, ka rawa ni gaunisala ni noda veivukei, e? Vinaka, na i taumada au na, vei kemuni na marama na vakarorogo tiko mai ena gauna vinaka oqo, au kila ni levu vei kemuni dau dredre tu na cavuikalawa ni vakayacora e dua na ka me rawa ni tagutuvi kina na veika e yaco tiko na loma ni vuvale. Au kila ni au sa vakaraitaka oti, kevaka eda sa sega ni taleitaka kina e dua na ka, ia eda qai vakalaiva tiko, eda sega ni cavuikalawa, au na rawa ni tukuna ni o sa vakalaiva tale tiko ga, o sa veitokoni tiko ena kena caka tiko vei iko na itovo ni veivakalolomataki oqo. Sa tiko na noda valenivolavola. Tiko na noda valenivolavola e rawa ni o ni gole mai kina. Au na tarogi kemuni tale ga se cava na kena dede mo ni na vosota tiko kina na itovo oqo ena loma ni nomuni vuvale. E tiko na kena ca, au rawa ni tukuna ni tiko na kena ca. Kevaka e rawa ni o ni ciqoma tiko e vinaka, baleta e so e laurai ni ra sa dau lai yaco me ra vakayaco ka tale. So era vakayaco ka vua na watidra, so era sauma vei ira na gone ko ra sega sara tu ga ni kila e dua na ka. Ia e so era sa ra cakava lesu tale ga vei ira e so na ka me vakaraitaki kina ni o ira sa ra sinai. Ko kaya kina e tiko na noda valenivolavola. Kevaka o lako curuma tiko na ulutaga datou mai veitalanoa tiko kina na yakavi vinaka oqo, tiko na naba ni talevoni 3313300, rawa ni veitaratara mai kina, ka vaka tale ga kina na 9209470. Ya na talevoni veikauyaki, dola tu na loma ni 24 na aua, e rawa ni o ni veitaratara mai kina. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na gadreva me lai caka yani na vuli. Naba tale ga ni talevoni ya e rawa ni o ni veitaratara mai kina me rawa ni na vakamatatataka yani vei kemuni na veika e gadrevi ni qai ni bera ni lako mai na nomuni ivola ni veisureti. Vinaka vakalevu sara Lavinia Tuitabu, vakailesilesi mai na Fiji Women's Crisis Centre, ena vuku tiko ga ni veika e vakarautaki tiko ga ni me baleta na veivakamavoataki ena loma ni vuvale. Mavoa kina na yalo, mavoa kina na yago. Ia au sa nuitaka ena 2017, kevaka e vakayacori tiko vei kemuni na turaga, kila na gaunisala veitalanoa oqo na rawa ni na muduki, ka da raica lesu tale ga kina na noda dui bula yadudua. Kevaka ga ena basika na loloma, ena basika na taucoko ni bula vakavuvale ena loma ni noda vuvale. Me yacova ni da qai duavata tale tiko ga ena gauna ni Vakekeli ena macawa ka tu mai. Ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.